Populasaun suku Fuiloro, postu administrativu Lospalos, munisípiu Lautém, sente kontente hafoin ezerse sira-nia direitu de votu iha eleisaun parlamentár tinan 2023 iha sentru votasaun Nino Konis Santana. Domingu, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, populasaun husi aldeia tolu maka ezerse sira-nia direitu iha sentru votasaun refere, maka aldeia 30 de Agostu, Nakroman no aldeia Lospala, hahú ezerse sira-nia direitu de votu. Votante husi aldeia 30 de Agostu, Dulce Maria Gaio Freitas, husu ba partidu polítiku ne'ebé liu barreira iha eleisaun ne'e, tenke servisu hamutuk ho partidu sira seluk hodi lori nasaun Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak liu. Sin, nu'udar sidadaun Timor-Leste, ita iha nasaun demokrasia nia laran, ita tenke iha dame, ita tenke iha pás, bainhira kuandu ita iha be, se agora Timor-Leste ne'e multipartidu, ne'ebé karik kuandu partidu ne'ebé kuandu la liu barreira, i partidu ne'ebé liu barreira, kuandu ida ne'ebé tenke liu barreira, tenke servisu hamutuk ho partidu seluk atu nune'e atu lori nasaun Timor-Leste ne'e ba futuru ne'e. Nune'e mós votante husi aldeia Lospala, Armanda dos Santos Soares, sente kontente tanba bele ezerse nia direitu iha eleisaun parlamentár tinan 2023. Tanba tuir nia, festa demokrasia hanesan ne'e realiza kada tinan 5, nune'e sidadaun sira tenke ezerse ninia direitu, no husu mós ba partidu polítiku ne'ebé durante kampaña hato'o ona sira-nia programa, bainhira povu fó fiar ba ukun labele haluha sira-nia promesa, tenke implementa. Nu'udar sidadaun Timor-Leste, ita tenke ezerse ita-nia votus. Ne'e katak menentukan governu foun. Ne'ebé ha'u-nia be komitmen mak partidu sira hotu-hotu ne'ebé mak momentu ne'e sira ezerse sira-nia kampaña ne'e, sira ne'ebé mak ko'alia, karik sira bele manán iha eleisaun ida-ne'e karik labele haluha sira-nia kompromisu. Ne'e importante. I depois partidu sira de'it mak manán ne'e, ne'e la'ós sira mak manán, mas povu Timor-Leste. Iha sorin seluk, komunidade husi aldeia 30 de Agostu, Paulo Urbano, sente orgullu tanba bele hola parte iha eleisaun parlamentár tinan 2023 ne'e. Nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak tenke hili lideransa ne'ebé iha kapasidade hodi lori nasaun ne'e ba dezenvolvimentu nasionál ne'ebé di'ak liután, no lori nasaun atu moris iha dame no armonia. Ya, di'ak, bem, kona-ba tuir ha'u-nia sentimentu, hanesan sente kapás tebes, ha'u ksaut tebes, tanba ha'u bele ezerse ha'u-nia direitu nu'udar sidadaun ida, hodi hili lideransa ida ne'ebé mak atu bele ukun rai ida-ne'e, iha kapasidade ne'ebé bele lori ita-nia nasaun ida-ne'e, ba nasaun ida ne'ebé nakonu ho dezenvolvidu, nasaun ne'ebé bele nakonu ho domin no armonia no prosperidade. Ha'u sente ida-ne'e priviléjiu no ha'u ksaut tebes hodi ezerse ha'u-nia direitu iha fatin sentru votasaun. Votasaun iha sentru votasaun Eskola Nino Konis Santana Lospalos ne'e la'o di'ak tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Lautém, no observa husi observadór sira, tantu nasionál no internasionál, inklui husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE. Husi Lautém, reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.